Ae o le vaiaso nei lea ua faailoga ai le taunuu mai i fanua o le laina foi lea e tai mai i lalo o le sami o a tatou fesootaiga televavave faaonaponei ma ua maea saunoa lau Afioga ma ofisa foi o lo o feagai ma lea atinae a le Malo o le taua ma le aoga, a faitau miliona foi tala lona tau. Ia ma e le toe tau faamatalaina lona aoga e pei foi ona faailoa pea ma faalauiloa i lo tatou atunuu. A o le mea o lo o tulai mai, o lo o tele foi nisi o atugaluga o lo o sau ai, ona o le manatu lea, i le vaai i le itu lenei o le faaaogaina sese e lo tatou atunuu o nei fesootaiga, ma ua le gata ina aafia ai le va nonofo, ae ua oo lava ina foliga mai foi lele e faaaoga e tagata fesootaiga e lepeti ai le nofo lelei ma tauaimisa ai, ia ma faaleaga ai foi isi tagata. O le a se silasila a le Malo ona o lea e foliga mai e le o i ai se manaoga e faamalosia ai tagata e ana ia auaunaga e faailoa ai po o ai tonu tagata o lo o latou faia ia mea i luga o fesootaiga televavave faaonaponei. Lelei. O latou ia e latou te faia le gaioiga lea o le faasalalau o mea faapea, faaaoga i ai mo mea o computers ma internet. E, ma e ma latou ia e mafai ona e break in, ma e iloa ai latou ia e faasalalau faalililo. Tusa e 4500 le aofai o hackers ia i totonu o Samoa. E lea la ua e tei i lou tau atua, e 4500 le aofai o latou na lea e faia le galuega lena. O isi lava o tamaiti, o isi o loia. E leai lava la se isi e la e manatu o la e le o iloa. A o lea e iloa uma lava. Manatua foi e leai lava se mea e fou i lalo o le la. Lea la e a foi e tilotilo pea i ai le Malo i ni Tulafono e faaaoga ina ia fai ai moliaga o latou nei. Ma o le a toe ave i totonu o le Palemene le Tulafono foi lea o Soloia i le manatu foi lele e faasaoloto tagata e faaaoga le latou aiatatau e faaali saoloto o latou finagalo. Ia la ua ona soloia le Tulafono lena i luga o tatou teuteuga o Tulafono, ina ia maua pea le avanoa i tagata e faaali o latou finagalo. A o le mea la ua tupu, ua faaaoga sese. A o le avanoa lena sa mafai ai e tagata ona molia i latou nei ma fai i ai le faasalaga faaletulafono, pe oo ai lava i le ave i le falepuipui. Lea la ua iloa nei, e le talafeagai lea ituaiga faiga. O le faasaoloto o tagata e faaali o latou taofi, ona e sau ai ma mea faavalevalea ia. Ia o isi e nonofo nonofo lava nofo ma tuuai ai, tuuai ai, moliaga pepelo. Leai se igoa e tau. Leai se igoa e tau, ae lalafi ai tua i i. La la e manatu, o la e le o iloa, a o lea e iloa uma lava. O lea e iloa uma lava foi lele. E pau la le mea, e tatau ona i ai ni tatou Tulafono. E molia ai. E fai ai moliaga. Ia ma lea la ua ou manatu, o le a toe ave i totonu o le Palemene le Tulafono lea, ma ua manao foi lau Vaega Faaupufai, le matou Vaega Faaupufai, toe fai le mea lea. Leaga e tulaga ese lava Samoa. O le tulaga ese o Samoa, e faataua e tatou le tamaliiaga o le tagata ma le tauleleia. Ua fesautai foi gafa. Ae o aiga, o le tele, toeitiiti lava ona tutupu mai lea o ni faalavelave. Mo le puipuiga la o le saogalemu ma le puipuiga o le maopoopoga o mea nei o aiga, e lelei ona vave se faigamalo i tulaga ia, ina ia puipuia ai lo tatou atunuu mai ni faalavelave tutupu. La ua tatou vaavaai atu, ua oo upu i mea e le tatau ona oo i ai. Ona o le manatu, la e malu i le a foi, i le tulaga foi la e manatu la e malu. Ae le o malu. La e ua iloa uma, ou te le o le au hackers ia ia i silia ma le 4000. Latou te iloa uma. Ae pau lava le mea e tuai ai na faalauiloa, ona o le tulaga lea, le vaaiga foi faatulafono o aso nei, ua tulafono uma mea uma. Ia lena la lea ua e tau maia, o lea na soloia le criminal ordinance, lea la la toe koko i se fonotaga lata mai. La e galulue ai le tatou ofisa o Loia Sili. Ia pei o le tulaga lena o le matou ma feiloai ai ma le Loia Sili. Ae ua manatu e taua tele le toe aumai le paoa lena faatulafono se i toe faatonutonu ai amio a tagata ua tele le ulavavale. O lona uiga o le mea lea ua e saunoa i ai, e le o lava le malosi o Tulafono ia i inei. E le o lava. I le itu? Le ala lena e leaga e i ai tulaga maaleale faale-Tulafono. E le o taua ni loia. Ae fai mai loia e le o lava. Ae la foi la e a foi e fautuaina ai Loia Sili e fai loa le tulaga lea ma toe aumai i totonu le Tulafono e ave i le Palemene e pasi. La foi la ua faatalitali mai le matou vaega e mo le tulaga lea e le i leva le matou fono. Ia, pei la e lua vaega ia e tau o le Tulafono e puipuia ai le feaveai ma le fetosoa'i ma le felafoa'i o faamatalaga i le va o tagata, ma le vaega la lea pei ona e saunoa i ai, 4500 o le aukalepe fale lea i totonu o le mea lea, po o le hackers. O le leaga o le Tulafono e ese le vaega lena, ese le mea lea. Te ua faapea o hackers foi ia o kalepe fale. A o latou lena e mafai ona latou puea i latou uma ai. Latou uma ai ia e faia faasalalauga. E le i faapea nisi o la e lalafi, e le o mafai ona lalafi. E pue lava le isi hacker le isi hacker. O le a foi le igoa o le mea, tuli le gaoi e pue le gaoi. O le finagalo o le tulaga lea i le faaaogaina o nei mea, o le mau lea e pei ona aumai e le Malo, e taua tele ni fesootaiga i le atunuu. A o le a se fautuaga e mafai ona e saunoa i ai i lo tatou atunuu aemaise o fanau ma nisi o aiga? A ua uma faamasino i taimi muamua ua vaai i luga o Facebook ua felauai ai tala ma mea faapena. O le a se fautuaga i lea vaega i le faaaogaina o nei ituaiga fesootaiga e fai ai le ituaiga amioga, aemaise Samoa e fiafia tele i le tautala. O mea nei na fai mea nei i le papalagi, ona e i ai le aoga. O le faalavelave lea o lea tatou te i le lalolagi. A foi le mea lea tonu lea na fetalai ai le tatou, e tutulu lava le saito ma le titani. So se mea lelei lava e fai, ae manu ae foi ma Satani. O mea la ia e pei ua tatou lilifa i le isi itu, ae le i vaavaai lelei i le tulaga lea e puipui ai. Ona sa i ai le manatu e leai ni uiga faapea e tutupu mai. A lea la ua matua mafi ai ia, o isi lava tagata o tagata e te manatu e le oo i ai, o isi lava o le aufaipolitiki. O e ua litaea. Ia, ma... Oi, ua tele lava ua e silafia uma ka. Se ua iloa uma. E mea la lea e a foi, o le mea lena lea ou te fai atu ai, e leai lava se mea e lilo i lalo o le, la foi le Solomona, la foi le upu a Solomona. Leai se mea fou, leai se mea lilo i lalo o le la. Leai se mea fou i lalo o le la. Ma pei ituaiga faiga la lea o lo o faaaoga foi ni mea pei faaaoga igoa sese e lafi ai o le a se E o mea uma na, e te fiu ai e faaaoga igoa sese, a pasi loa le Tulafono lea, e toso uma atu lava i totonu. O le mataupu e pei ona i ai i lenei vaiaso, ua maea saunoa lau Afioga ma faamalamalama atoa mea sa faamalamalama foi e le Malo i nisi o polokalame ua mavae. O le mataupu lava nei i le vaalele ma le faipaaga sa i ai ma le Virgin Australia, Virgin Blue. O lea la e foliga mai ua pei ona e saunoa, o lea ua tau i ai e le Malo le taimi e faauma ai le laisene, a o lea lava e o lava le Virgin Blue faatau tiketi i tagata. O le a se mea e mafai ona fesoasoani le Malo e sue le kamupani la lea, kamupani vaalele, ona o le mea moni la e foliga mai, ua latou tau faasese po o tau faavalea i tagata le mea lea o le faatau o tiketi e omai ai tagata, a o lea ua latou silafia lelei lea ua uma ona tau atu e le Malo, o le aso lea e uma ai le laisene tou te malaga mai ai i Samoa. O le mea taua ina ia malamalama le tatou atunuu. Ua uma lelei lava ona fesootai ma logo foi i ai le kamupani. E uma le tatou faiga paaga i le aso 13 o Novema. Le a le aso, le aso Lua, 11 la aso. Ae matou tilotilo atu, ua nonofo ma faasalalau ia latou pasese taugofie e lele mai ai i le piliota lea i aso ia i tua atu o le aso 13 e tau i le Kerisimasi. Ae pau lava le laisene lea e lele ai, o le laisene o le faiga paaga. E manatua la, o le faiga paaga tusa o le vaa lea, o le vaa a Samoa. Lea la e oo loa i le aso 13 muta loa, e le toe i ai se laisene e lele mai ai le vaa lea. A o le a lele loa le vaa na o tatou, a, e taunuu mai le aso 11 ia tatou vaa. A ua o lava faasalalau, ona tusi loa lea i ai o tatou, po o le a le latou mea lea e fai. O lea la e fiu tatou e faatali se tali. A ua tea tatou i le taunuu mai o officials o alii ofisa mai Ausetalia mai le vaega ia femalagaaiga. Ona omai loa lea talanoa mai i le mataupu lea pei ua avea latou ma sui o le Virgin. O i ina la lea e tupu ai nei le pesa. Ona fai atu lea o tatou, o le tulaga lea ua i ai, e uma i le aso 13 ma le toe i ai lava ma ni lele mai a le Virgin e solitulafono si a latou mea lea e fai. Ia, ae o lea pau lava le auala, aua foi e i ai foi le tatou va ma Ausetalia. O le tatou va foi lele, a lele atu le tatou vaa, e mafai foi ona lele mai se vaa o Ausetalia. Ia lea la ua fai atu tatou, o le a lele atu tuusao le tatou vaa mai i inei i Ausetalia. E mafai foi la ona lele mai se vaa Ausetalia tuusao mai o e sau i inei. A, faapena le, ae a lea ua aumai, e manao e lele tavio. A. Lele a? Lele tavio. Faafefea ona faiga? E tavio ane i Aukilani sau ai. Oh, e tae uma mai pasese. E tae uma mai pasese lea e faamoemoe foi i ai le tatou vaa. Ia lea la ua tatou fai atu e leai se mea o se tavio. Lele sao mai, lele sao atu matou. Ae le taga se tou lele tavio ane i Niu Sila. O lea ua lava ia vaa ia o le a lele mai na o le tatou vaa. Ia ma le Air New Zealand. A, ua lava le lua lena. Ina ia tau ai ai foi le tatou vaa lea la o age i feomiai mai ai ma latou. Ia e tasi la le vaai a le Malo, o lea la oo mai i e saveu le filemu, a, ona omai loa la e faatele ai i i ma fesoasoani e aveese le pasese mai le tatou vaa. E le talia la e tatou le mea lena. Tatou te le o faapea foi tatou te le tavio atu. i Ausetalia tatou te o i Niu Sila, ona o atu ai lea i Niu Sila i Ausetalia ma taetae atu ai lava ma pasese e maua ai le auala i ina e ave i Ausetalia. Tatou te le o faia le mea lena. O lea e fai lava i luga o ala o mea. A lea la pei ua lalafi mai tua ia le Virgin i tua o tagata o le Malo. Ia la e tau auala mai ai. Ia lea la e fai atu tatou e leai, e le valea foi nei fanau. Lele sao mai, lele sao atu. Ae sa le mea lena o le lele taviovio mai i Aukilani, e le faataga e tatou. E pei la, na la lea e tupu mai ai le vevesi. Na foi ua tau e le toe suia le tatou faaiuga. O le mea la lea e i ai nei, a lea la ua e laga le mataupu lea, e le i ai auala e mafai ai ona Sua le Malo. Ona lele mai latou. Lele mai latou ia lele mai i Samoa nei. E le faapea o le a le mafai ona lele mai, e leai auala e mafai ai ona lele mai. Lea foi la ua tau atu e tatou le auala e mafai ona faaaoga. Ia, a o le su, e le o le avanoa ia i latou ia totogi latou pasese, o tatou tagata. Na iloa lea o le a lele mai le tatou vaa ae o atu totogi a latou. O pea la latou e a foi e momoli le vaa, le vaa ese lea na o totogi ai latou pasese ae tuu le tatou vaa. Ia o le tali puupuu lena. E tatau ona pau pea le samala i le ulufao. Latou ia na o i o i le vaa. E totogi ai latou pasese ae le omai i le tatou vaa. Ia o pea i ai e o e momoli. Ae na silafia uma nai Samoa i fafo na faalauiloa foi lea o le aso. Ua leva ona faasalalau atu. Ua leva ona, o le mea lea e tau atu, o le mea Samoa le mea lea. Ae o afio mai i le vaa le la, ia, o lena la la ua toe lavevea. Ma ou vaai la i isi faitioga ia e fepasiai. O fea ka vaai ai? O luga o mea ia upega tafailagi. E sau la le latou manatu faapea, pe le o ua le vaai silasila le Malo agai i isi avanoa faaopoopo, ma lea ua folafola mai e le Virgin Blue e pau pasese ma toe tele avanoa, o le a tele ana malaga. O le a se saunoaga i lea itu? Pei o la foi ua fai mai la latou faitioga, ua pei o le a misi e le Malo le tele o avanoa e malaga mai E faapefea ona talitonu i se kamupani vaa ua leva ona tafai atu i ai tatou, pe le o lava latou vaa e fai mai e leai tagata. E leai tagata. Ua tele lava, ua te i lava ua tele tagata ina ua faasalalau o le a lele le tatou vaa talu ai le nofo ma taofiofi ia latou vaa e lele mai. O le tali lena i le faafefega latou talitonu i se kamupani talafeagai. Ua leva ona oole o le a tuu i lalo pasese ae nofo ma tuu i luga. Ia nonofo lea ma ugai mai. O le latou upu lea. Tatou te le toe fai paaga. Leaga tou te manana o e tuu i lalo pasese. A o le matou vaa, o le ituaiga vaa foi lele e na o e e a foi e i ai latou tupe e malaga ai. E le fia lele la le matou vaa e feaveai ni tagata e manao i pasese pau. Pau. La tuu atu i ai le matou tamai vaa lele o le Taika Air e tou te fai paaga. A le Taika Air lena, si tamai vaa. Na ua taofi mai e sa lele i Indonesia. Na o le pau lava le mea e felele ai o totonu i Ausetalia. Ae tasi lava le atunuu e lau ai lona laisene o Indonesia. La ua taofi mai i Indonesia, o le tele o faaletonu. E le la ua ugai tatou e a foi e le vaa tele lea. E le fetaui ona tatou fai paaga ma latou. E leaga o latou na o tagata e i ai tupe e a foi e tatau ona tietie ai. A o tatou lea e manao e toe tuutuu mai i lalo faamama pasese, fetaui lelei lava la tatou ma le tamai vaa lele o latou o le Tiger Air. Ia lea la ua fai atu tatou e leai la, e le fia o matou e a foi e malaga mai o i faipaaga ma le tou tamai vaa lena lea e teena soo mai foi i Indonesia, o le a fai lava le matou vaa. Ua e maua mai le faamalamalamaga. O tagata nei e manatu o tatou maoti. O lea na sue tupe. O tatou e valea. O lea na sue tupe tagata nei vaalele nei a tatou. E manatu tatou e faavalevalea. Ia ma la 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 ua tau atu loa o le a faalele le tatou vaa. Ma le faalogo atu, o lea la ua toatele tagata e fia malaga, ma o le a toe faaopoopo loa isi a matou malaga ia. Ia, o le a la O nei foi mea tatou te talanoa ai, ua leva ona faasalalau i upega tafailagi. E le faapea e le o iloa e Samoa uma la e alu i Facebook. Mea ia ou te talanoa atu ai. Ia, ae o a o i le i o i le alo Facebook mea ia. O a o i o i le vaalele a Australia. A lea ua uma ona tau atu o le a lele le tatou vaalele. Ia, faafetai. A o i ai la so talitonuga malosi, aua e ala foi ona tatou o sue mai nei paaga ona o le tulaga faaletonu. Ia lea ua tatou toe taumafai le tatou vaalele. Ia toe ave ave foi toe gausi a tatou amio, tatou toe o foi sue. O le a se tulaga ua tapena ai tatou? E le tatau ona toe aafia. Ona toe aafia tatou. Aisea? Nei. Atoatoa. Ia le upu foi faa-Samoa. Se aoga mea tutupu e maua ai manatu fou. O le failauga. E le upu la lea, e aoga mea tutupu, maua ai manatu lelei. Ua na o manatu lelei lava la lea ua e aoga la mea tutupu, ua iloa lelei lava mea valea na fai. O mea valea nei na fai, o le fea lelei o ou lotu. So kupe mo. Ae taitai mai e le auauna a le Atua, aua tou te popole, o au o le faifeau. Ae o le a matou o matou tupe matou foi mai totogi. Faipule. Anoano le mau faipule ma le Minisita. Ia faaopoopo atu loa ma mea nei o faipule. Ia matou foi la faipule. Ia. E uma la le taimi, uma la le taimi o le faipule ai. E le toe vaaia le tino. E sau loa le faipule ma ua lalata le faiga palota. E i ai ia le matou autalavou lea e fia ave. Ia aua le popole, maua tupe, faaitalafu matou pasese, matou te o lava i o toe foi mai totogi. A foi mai lava o tama i o fiu e faatali. Sola le faipule, sola le faifeau. Mea la na lea na tutupu, o mea la na lea ua iloa, o le upu la i ai, a fia ola le tatou vaalele, sa, sa, sa se mea faapea o toe faia. A le vaai muamua atu pe leai sou ticket e tuu. E oo lava i tagata o le Malo. E oo lava i le Minisita, totogi le lau pasese, ona faatoa e tietie lea. E oo lava i Minisita ma tagata uma o le Malo. Aua o isi ia tagata piopio ia na gau ai le vaalele, o tagata o le Malo. E felelei felelei, ona omai lava lea nofonofo. La e i ai tupe ua avatu i le Tala o le Tupe e totogi ai pasese, ae le totogia. Faaalu i isi mea ae le totogia, ae le totogia i le Polenisia. Ia tasi lena mea valea, tagata o le Malo. E le toe i ai, tusa pe tau mai o le Minisita, aua ne i toe lele se Minisita pe a le muamua totogi muamua le pasese. Cash, tino tupe. E le toe i ai ni mea foi na o le buy now pay later. Lele nei ae se i totogi mulimuli, e le toe i ai ni na mea. O le totogi mulimuli, totogi muamua pei o tatou cash power. Le a le mea la na musu ai le toatele, e manao e mu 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 foi lea atu loa e a foi e tipi. O atu e tipi. Ae o ifo fai mai, ia, na tipi ia, se faamumu pea. Toe sue atu ua le ua sosola. Ae le totogia le. Ia la faa cash power uma ia le ia ticket o le vaalele. Na cash power foi ma le vaalele. Ae faapea le tulaga foi lele o malaga a le Malo, tagata o le Malo, ae o le NZ. Tumu le tatou vaa. Se i faatumu muamua le tatou vaa. Ia, manatu e vagana ua i ai se fesili foi a le Manaia lau ava. Vagana ua i ai se finagalo foi i se isi o le toatele o lo o i ai nei, ae ou te manatu, ia, o le matou mataupu a le tou AP, ia, ua maea vagana. E i ai le tou mea moko i ai. Ha? Ioe, faamolemole lau Afioga. Se tau muamua mai e fea nusipepa. O le Talamua Media. Ia. Lea ua pau i lou togaine le mataupu na avatu vaega foi lele o le service provider foi lele mo internet. Le tulaga aua, for example la o le Digicel, le mo se faataitaiga, vave ia o promotion, free credit tagata, ae le o i ai se tulaga foi lele mo le aoaoina o tagata e faaaogaina lelei foi lele po o i ai foi se fuafuaga a le Malo i lea tulaga. Aua o le 100% le saosaoa lea o le a alu ai nei tatou. Ua i ai uma polokalame faapena. Ina ia i ai mea tonu na e te manao ai. Ae a tuai foi ona fai, e leai lava se mea e taofia ai le tou o i le social media. Fai mai foi koe pa o le a fai a o le a le i faia. E lelei e faalogo mai ai foi latou i le faiaga i le le faia o mea na o le fai ma faiaoga. Ae saolele lava le mea lea e te laga, e tatau ona fai ni aoaoga e atili ai ona malamalama tagata i mea ia. Toe tasi lava lau fesili faamolemole, le vaega lea o le Tulafono lea sa e laga mai le, lea o le a toe faafoi mai. Se faamanino mai faamolemole, o le Tulafono lea lea i ai le defamation, Ioe. Le Printers and Publishers Act lea o le a toe faafoi mai. Le a toe, le a toe tuu i totonu o tatou tusi Tulafono. O le aoga o le mea lena, lea ua uma ona tatou asiasi i le tulaga foi lele sa pisa mai ai le toatele e aveese, taofiofi ai tagata mai le faaalia o latou finagalo amiotonu. Ia ona soloia loa lea. O le a la le mea lea ua tupu? Ua matua tele o le gagana le talafeagai ma le tele o le tau faaleaga. Ia lea la la toe tuu i totonu ia mea na, i leai ane i ai pei o se mea tua i ai le tagata ua mafatia. O le ona o le lalolagi lea ua galo ia te au le mea lena. Ua galo ia te au tatou te le o i parakaiso. O lea tatou i le lalolagi e ola faatasi ai le saiko ma le kitagi. Malo faafetai. Lau Afioga, tasi lava le fesili e fia. O le tulaga tatou tagavai lea na. Aumai foi lele lou suafa po o ai oe. O oe foi le koelau. A o oe le koelau. O le vaega le A le lelei o lau faa-Samoa. E se se faa-Samoa. Le tulaga foi lea na susunu ai le tatou tagavai. I le tulaga lea faava o Malo. Ua o lea ua faatoese mai ia le tama ma le atalii. A o le tulaga lea i le Malo o Toga, agai mai le Malo o Samoa i le va lea o atunuu, ua agai mai se latou, pe a faapea e taua tele le mea o le tagavai. O le mataupu lava ia o le mataupu a i totonu o Niu Sila mo mea o tamaiti le aoaoina. A lena foi la ua vaai ua fofo e le aumatutua i Niu Sila, o se mea lelei. A o au lava ia o le taitai o le Malo, a e ituaiga mea faapea, lea ua uma ona faatoese le tama, ia uma ai i ina. Ae silasila lelei i le tulaga taua o mea o le atiae o tatou lava tama fanau e le gata o tatou, o Toga, faapena foi Fiti, o mea o tamai atumotu. Ma lea la la ou toe fai atu, o le matua toa o lou pulou nai tama Toga ia. I le tuua e tama ia lelei ai le au o latou tulaga malolosi i autetele ia atunuu malolosi, ae omai e tauave si o latou Malo. Ou te matua faafetai i nei tama i lou tupu. E aofia foi la ma Fiti. Lea la ou te vaai atu, matua lelei ia o le au o Toga, lelei foi le au o Fiti. Ia e ui lava la na faaletonu le tatou amataga, ia a lea e i ai le le a foi le taaloga lea le iloa pe pe fiti ai se laki i ina. Ae ou te faafetai foi i nai ia tama, a, nai ia tama o le taaloga lea e matua faigata. Masalo e sili atu le faigata o le taaloga lea nai lo le lakapi. Vai, to'i ai i taimi uma. E masalo e uma ane se taaloga o malepelepe i o nai tafa. Ae ou te faafetai lava i nai a tatou foi tama fanau, po o le a lava le maualuga o le latou aoaoga, ae tele i le latou taalo, po o le maulalo foi o le taalo. A o le tuua o le latou auma mai e taalo mo le tatou fua, matua ou faafetai. Faamalo foi i matua e ana fanau nei ua omai e tauave le tatou aau. Ia tasi lava le fautuaga, taalo lelei, aua le taalo leaga. E le foi uma faasilasila mai e le tama, le tama lea na susugina le tatou fua. O lona, o le tuaa o lona tuaa o Samoa. Ia se vaai, o Samoa ma Toga e tasi. A lau foi lena fautuaga pe a faapea e faasalalau atu le mea lenei i Niu Sila i matua Samoa o lo o i ai, ia to'a le tai ma ia avane se upu lelei i a latou foi fanau. Aua le faavalevalea atu i mea faapea. Pe uma ane foi ua solisoli le Tulafono, ia ona ave lea i le Faamasinoga, ia ma maumau atu ai le avanoa e mafai ai ona fai se atinae lelei i lo le alu i o falepuipui ma talepe atu ai le lumanai o lena tama i le agai fua i mea valea ia e fai e le au le mafaufau, le moemoenoa ma le laufaleaiga. A silasila i ai lau Afioga, aua e taʻi taua foi le fua tagavai. A silasila i lau Afioga i mea o taaloga, pe ua o le fua ua tago i ai le tagata e faaali ai lona lagolago, tago o le fua. Ia, i tatou taaloga ua mavae, le fale o le saiga lea, e pusa fua lava i le $5, $10, $20, e fua i le size. Foi lele pe ua faaaoga le mea lea, ia alu alu lava tatou taatiatia i lalo. I le le o iloa o le mamalu o nei mea, ia lea ua oo ina afaina ai nei mea. Ae manaia le mea lea na e faia foi le ofu lanumaga, ofu lanumaga uma lava tagata. Ae pei ua, a le tago le tagata i tagavai, ou te le iloa po o le a le atoa o lana E le upu foi lele, a, mo le aega. Le a? Aega. Uae. Ioe. Pei o le palolo. Ioe. Kifiga. O le aega po o se kifiga. O kifiga na i lenei foi taimi. A, o, ua le o e ofu lanumaga. E pei manao e sisisi le fua se i tilotilo atu i tagata ma pue lou ata. A, se i tilotilo atu le tou aiga i lenei, o au lenei. A, o isi la, ua le faaali le fua. Ae alu ane tutu i fafo ma faaali mai le pea. E le afaina pe na o se pea, a o le faaali mai e lafa le pea. A, foi lele, ua faaali mai. Eseese uma tifiga a tau. A na faapea e lafa sau pea, e le fia faaalia e tilotilo uma atu i ai le lalolagi. Tifiga la mea ia te O tifiga, po o aega. Ia maua ai foi ma tupe a isi. O la e maua ai latou tupe. Ou te faafetai. O aso nei e oo lava i le tale e maua ai lava tupe a isi. Ave na tale lava foi lele faalogo atu pe tale u. O atu sau le maua ai ma le ulutala a le Observer. Ua tale u le Palemia toeitiiti oko. O aso nei pei a ou le i inei ua le ola se nusipepa lena. Ae a ou i fafo, a ou i fafo foi, a, e le fai se mea popole ai lau vaega e faatupulina ni tala. E ai ai po o i fafo po o i inei, e tupu lava tala. Ua faaolaola ai a tilotilo atu ma tatou paee tele. Leitioa foi si au vaega. Faatupu tala e maua ai ni mea tou te ola ai. Ou te fai atu o tala e faatupu. Ioe. E o le tapuai uma tagata ia te oe e malosi. A le faatupu tala e toe. Fai mai toe. Ou te le iloa la po o le a ituaiga malie e malie ai tala La e faatupu. nofo ma faamama Oh, avega. na. Faamama avega. O lena ua faafofoga le tatou Lau atunuu i Afioga. le polokalame o le Tuipi ma le Faamolemole, Palemia i lenei o afiafi. le mataupu mulimuli. O le a toe liliu atu a tatou faasalalauga i le tatou ofisa i Moliloa. Lau Afioga, mo le i le media, ae se avanoa lelei lea o le talosaga mai a le tatou Pacific Forum i lau tofiga o oe o le Taitaifono, le faalauiloaina o se tasi o latou faamoemoe, faamolemole. O le mataupu la lea e faapitotonu i le o le isi lea fuafuaga a le tatou taitai o le Pasefika. Taulamua ai la le tatou Ofisa Tutotonu. E tusa o le agaga o ni faiga faavae foi e lautele faataoto mai e le Forum, ona drive lea pe uunaia ona o le limataumatau lea o taitai o le Pasefika, ia le Failautusi Aoao ma lana aufaigaluega o lo o i Fiti. O le agaga la, ia galulue faatasi ia atunuu uma e uunai ia fuafuaga lautetele ma faiga faavae a le tatou Faalapotopotoga o Taitai o atunuu o le Pasefika. Pei la o lenei, a oo ina talanoa i le tulaga foi lele o le tuuitiitia o le isolation, o le uiga o lea mea, ona o atunuu o le Pasefika o le tele o atumotu faigata ona femalagaai, faigata ona fesootai. E i ai la le auala e fofo ai tulaga faigata faapena o fesootai, o le faaaoga o mea o fesootaiga upega failagi. E faigofie la mo isi atunuu, ae faigata mo isi atunuu. Lea la e i ai le manatu faapea, o le tuufaatasia o resources, o le galulue faatasi e faigofie ai ona fai atinae tetele faapea, aemaise lava ituaiga atinae ia e mafai ona fesoasoani mai ai ia faalapotopotoga o le lalolagi. I le taimi nei la, o lea e i ai le atinae tele lena o fesootaiga o tau vaealesi ma upega tafailagi e faaaoga i ai ia mo mea o laina nei e faataoto i lalo o le sami loloto. E la i ai le tatou foi company o le Tui Samoa Cable. Lea la ua faataoto nei fuafuaga mamao mo fesootaiga o tatou ia ma laina foi e fesootai atu ai i Niue ma fesootai atu ai i le Atu Kuki, Tuvalu, o Uea ma Futuna, Fiti. Pei la o ituaiga atinae faapena, e faatalatalanoa ma galulue faatasi ai, e faigofie ai ona faataunuu. A oo foi i mo mea o le tulaga foi ia o atinae mo le puipuiga o le siosiomaga, ia ma faalavelave tutupu faafuasei, o atinae e aafia ai mea na, o le vave ona felogolai, o lea o le a sau le tsunami, o lea o le a sau le seafa tele, ia galulue faatasi ai uma ia atunuu foi le vave ona felogolai. Ia oo atu se afa, la ua iloa e le isi motu i nai itula e mafai ai ona tapena, po o se tsunami po o se mea faapena. E oo foi la mo mea o gasegase foi ia lea e tau e isi o faamai le pipisi, a o faamai na o faamai oti. Lea e lavea uma ai lava le tele o atunuu o le Pasefika i le lapopoa ona maua ai lea tusa e 8 le aofai o faamai nei soofaatasi ai le mai fano, a le suka, o le cancer o le mama, ia, o tagata e leaga ulu, o mo mea o mai mata, toto maualuga. O faamai la na, lea e lavea uma ai lava i le tau lautele lea o faamai le pipisi. E lona uiga, e le pipisi, ae mafua mai le ituaiga olaga foi lele ua maualuga tele le olaga lea e i ai. Mafua i le tausami o mea ai le talafeagai, lololo, suamalie. Ona faataoto ai lea o fuafuaga e tatau ona mulimulitaia e atunuu uma, ia taofiofi ai ituaiga faamai faapenei, le gata i lena, a o togafitiga, togafitiga foi lele ia faigofie ona galulue faatasi ai i i togafitiga eseese e mafai ona fai puegamai faapenei e lavea foi la ma le HIV. O le uiga tonu lena o le poloketi la lea a le tatou Forum, o le uunaiga o Malo uma o le Pasefika foi lea ina ia galulue faatasi e faigofie ai ona fofoga. Ia, o le isi ituaiga faaletonu mo mea o mea foi ia o le puipuiga o le saogalemu e aafia mai tagata faatupu vevesi feoai i va o Malo, e aafia ai foi ma tagata sulufai. O isi o tagata sulufai moni, o isi tagata e faataga sulufai. E ituaiga fuafuaga mamao uma ia faapea, lea o le a amata faatalanoa e taulamua ai le tatou tatou Pacific Forum. Le Pacific Forum Secretariat, lona uiga o le Failautusi Aoao ma le latou ofisa on behalf o taitai o le Pasefika. Le uiga tonu lena o le mea lea sa faamanatu mai o se poloketi taua tele mo tatou uma. Ia, o le faamatalaga lena mo outou i lenei itula afiafi.